Ecche toma bekkunore mui olodo hodat loi berangor loi. Olodo hodat ecche olot production hengeri goron. Te olottani huri huroi, suge sugoi ecche beja oi. Te sekkene ekka hi nang hoide dami guri beji pare. Te ecche mui tomare olodo malikkoyo hi nang hoide hoda batta hommoi ba tara hi hon hengeri ei olot production goron se sombonde mui tomare ekkena degebatte jem. Te ama adamot onek ejanye olodo saj guriye agon. Judiyo ba mui olot no gurileyo iben ekkan ekkan hi nang hoide important ham amar. Jeni loi nahi amar livelihood ottat olode iye soli pari ba baji pari ei sante. Ikkunu olottani pagibar somoy oye, pagelli purede somoy oye, ei iye sante tomare malikkun degangor. Tara darbo ready guri tadon, pani haji ready guri tadon. Te ei iyegani hi ibeni, olot ujibette oini thakke mamu? Olot ujiballai o. Ei olot ujiballai darbo ready guri todon tara. Te budi ulo do, budi ulo do hammo age ene, bohut ham gorer. Ei, hintu hegano lakke ejo ham bej guri no parer. Te budi, ei, olodo hodat, nang hoide tara olodo hodat mui berangolli. Te ibeni loi tara iye guribek. Olottani ujibek. Te bana tarar noi, aro ama adamot bor bor sanye olodo hoda agon, olot saj gotton. Ikkunu mui tarar hengeri olottani banelak, ba ettumo ettumo olot hoda banenei tarar horoj potro hengeri oi, hengeri maintenance se hoda mui dekkena pijeddar guribette jem. Ba tarattun mui dekkena parjar gurim se hoda. Ei ye so hottumo olodo hoda, biret olodo hoda. No lole di ton hoite tin ton obo. Te ibe olode Sanjay Gandhi thakke, mamu amar iye, te olode bisam kormi manuj. Ei ye ibe biret olodo hoda tar. Dibe ne hoibe gocche ebojor olodo hoda, mone gorong ei olodo hodattun tar bohut tenga poije income guribar age. Te ei je olottani ibeni hurede okto oide ni thakke mamu? Ejo hurede okto noi, ejo iye age padol obo, hurile ekkunu. Hurile padol obo, no paide o? No page ejo dole. Te hokkene hurona oi? Te ene huribonge ole iye February sanye guri huribonge ai. Ortat February majot huribe goi di ai o? Ta ene ei olotta gotte bari duk peyong. Duk peyo jo? Duk pana mane her mara daru dong. Her mara daru di dai aro suli peyong gabur lonei loi. Balukkun tenga horoj oyon iyot. Te iye, te gom pelung hengeri mane tui banele iye olodo hodabo ba olot hengeri mane i somotta gurinei tumo olodo hoda hengeri suli habira ele sen sunine hub gom pelung. Te ikkunu olot hon system-e beja jai di? Hi haja hodok ba iye, sugene hi dor? Taja makkone ole 20 tenga ekkunu. 1 kg? 1 kg 20 tenga makkon. Te taja no biji suguno bej lab. Te suguno hi dor? Suguno ole iye 10,000 jabo sekkene ole goi. Ikku jatte ole 9,000. 1 quintal? Ek mone. Oh, oh. Iye, 9,000 jar ikkunu, oh, sekke ami hutte hatte sekke 10,000 jabo. Oh. Te bap-bei ma-bon lok, tumi palle kormo goro, sorkaro ajai no thakko, olotto da goro, jum goro, iye, gocche ikko 8,000 soler. Quintal? Te, na mon? Iye, mone. Mone, mone, oh. 8,000 gocche soler, te olot solette iye 9,000. Tumi palle bap-bei ma-bon lok, iju kormot thago, olotto da goro, iye jum goro, gocche peba, dano peba. Te olotto da golle olotto da goro, ek mon ikko 9,000 soler. Te 9,000 tenga tomare honna dibo? Boi thele? Te to olotto dabo do mui bere selung, degongotte do jo hoyek quintal obo sugunoyo. Te ikkunu ei tenga poije do tui onek hiju pebe, tor poribar do maintain obo mone gorong. Ecche posabar lega pora siye paribe, ecche nanakkan daily horoj hina hoide ei olotto dattun jo udi jabogoi mone gorong bojoro income-o. Mui ei olotto dabot Bangla tenga homodo 1 lakh tenga pem. Te 1 lakh tenga judi pange oi, te mui mor 1 bojoro horabi asai peyong. Oi. Thik age, thik age. Hub mane jani. Te ejette bojoro plan age nai, ei jani iye olot hoda banebar? Ejette bojoro iye olot hoda gurim, ittun dangor gurim, iye do ekka sigon. Oh. Iyettun dangor gurim aro. Te accha, jara jara ecche adamot ba bare hure ama Changma bej guri bekar guri than, ecche nanakkan system no janon, taratte ekkan mane hi advice dibe nai, upodes dibe nai, ecche olot hoda goranan hottoman mane dorkar ba tenga poije ecche income guri pare, se belai hiju hobe nai? Sonollai mui hobar sangotte ole ama bina socchegunore. Bap-bei ma-bon lok, tumi magana gum jei jei no thakko, ham goro. Ham golle male ole phol pai. Kormo golle se kormoan ajibatte nei. Olot hoda golle olodor iyegan peba tumi. Belogan. Belogan peba. Olodor mane je dukkoni goro, sittun duno peba tumi. Te iye ada hoda golle ada hoda phol peba. Sorondora golle sorondora golle, sorondora hoda golle sorondora phol peba. Hintu jumot bari lab nei, oh? Hintu jumot bari lab nei, lab age. Gocche judi di palle, murit di palle, sinniyo lab age. Te boi no thakko, liyong liyong bere bere no thakko. Ei ni, ei sachchani goro tumi. Ei sorkaro ajai no thakko, sorkare dibe ole hodok dibo. NREGS der, PM Kisan der, je ami bala nei. Totte kormo guri, kormo guri guri thana. Jittu pare kormo goro. Kormo golle obab nei, badoro obab nei, tengaro obab nei. Obab sara thai. Te sunilung iye amar olodor hodar malik Babu Sanjoy Kanti Changmattun, tattun gunor gunor hoda sunilung, loge aro mui aro ekko ei loge video thebo se add gurim. Se video boyo sibe olode amar Pratap Singh Babu. Ecche tare do bekkune sini Rangomajonye. Te tar video te more padeye processing hon system-e goron, seni bekkani mui tomare degem. Te thik sanne ibeni okto ele aro degem, ei ye hai hure dage dage hola gajo agon, iye nigillon hola sora hub mane badi badi odonni. Te obo bekkunore degelung, jante hojoli tebo. Juni mane channel-lo iye gom pele ekkena subscribe loge hinang hoide like guri dibette toma bekkunore hojoli telo. Ecche bekkani jara hoye uji ajai miledi muro habi muro dor guri arai purelong bek heye heni ai olotte mili dilonge init. Ittun durinei, ittun durinei siyen goda jara hoye. Ui, dusong Sintex obola. Iyeni olode ecche iye gocchede. Ei murogun dor gocchede iye. Ei. Iyeni bek. Aro iye. Iyeni sugor, iyeni paj dinei mili de. Siyeni sugor. Indi ui. Berello oboladi ekko gaj agey, se gaccho oboladi sindiyo sodot de oye. Ekkan hi.